Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Naun Governamentál, Valentim da Costa Pinto, konsidera pasiente mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e akontese ida-ne'e grave tebes. Segunda-feira ne'e, Diretór Ezekutivu FONGTIL hato'o preokupasaun ne'e liga ho pasiente ne'ebé mate ne'e deskonfia atende husi estajiadu husi Institutu Siénsia da Saúde, nune'e nia konsidera ida-ne'e kazu sériu. Tanba ne'e, nia parte husu ba pesoál saúde sira presiza halo akompañamentu ba estajiadu sira, bainhira halo tratamentu saúde ba pasiente sira, nune'e bele evita mal prátika hanesan ne'e. Nia parte mós husu ba Ministériu Saúde tenke halo avaliasaun interna, halo koordenasaun ho médiku sira iha laran, hodi mellora tratamentu saúde iha Timor-Leste. Tanba durante ne'e, bazeia ba fiskalizasaun husi membru Parlamentu Nasionál, la hatudu mudansa signifikante ba komportamentu servisu iha ospitál no postu saúde sira. Pasiente sira preokupa hanesan horikala ema halo liuliu kona-ba orientasaun servisu. Ita hatene ospitál iha estájiu sira barak, médiku sira barak, maibé presiza tenke iha akompañamentu ruma ne'ebé ke adekuadu para sé mak halo servisu, sé mak halo akompañamentu ne'e tenke di'ak para pasiente sira labele lakon oportunidade atu hetan tratamentu ne'ebé di'ak, akompañamentu ne'ebé ke adekuadu ba moras sira ne'ebé ke sira enfrenta. Ne'e buat ruma urjente, Ministériu Saúde tenke urjente, presiza tenke halo fiskalizasaun. Parlamentu sira bá halo fiskalizasaun. Tanba sá mak ita la iha mudansa ne'ebé ke signifikante ba komportamentu servisu sira iha ospitál, iha postu saúde sira. Moras sira hotu tenke mai Dili. Ne'ebé ke halo ema dala ruma balu la hetan fatin. Tratamentu sira dala ruma la hetan atensaun ne'ebé ke adekuadu, buat hanesan ne'e. Entaun Ministériu Saúde presiza tenke halo avaliasaun interna ida. Ke tenke halo koordenasaun interna liuliu ho nia médiku sira senior sira ne'ebé iha laran, koordena tuur hamutuk saida mak ita presiza halo hamutuk hodi mellora kona-ba tratamentu saúde sira iha ita-nia rai. Liuliu asegura funsionamentu ospitál sira tenke la'o di'ak. Para atu bele asegura ema ne'ebé ke bá halo tratamentu tenke hetan tratamentu ne'ebé ke di'ak, dignu i fó esperansa ba ninia rekuperasaun tenke iha. Ne'e buat ruma. Ha'u hanoin ne'e buat ruma ne'ebé ke urjente Ministériu Saúde tenke halo. Parlamentu sira mós labele tuur diskute de'it iha uma fukun, mas presiza tenke la'o ba tuur terrenu, haree rekomendasaun sira ne'ebé ke presiza hato'o ba ezekutivu, governu tenke halo, tenke sériu, labele lori ba parlamentu diskute de'it, depois la iha asaun kontinuasaun, ami hanoin ne'e triste. Komisaun F, ne'ebé ke trata tau matan ba asuntu saúde, presiza tenke halo fiskalizasaun ne'ebé ke sériu, para labele be lori ba parlamentu, depois ko'alia kestaun polítika de'it uitoan, mas presiza tenke iha atensaun ida ne'ebé ke estraordináriu uitoan, para ita bele halo setór saúde labele kontinua kolapsu. Ita tenke kria esperansa ida, ke ba sidadaun sira kuandu vizita sentru saúde ka fasilidade saúde sira, iha esperansa para ita tenke hetan rekuperasaun, la'ós atu bá hetan tratamentu la adekuadu, depois afeta ba sira-nia vida. Ne'e buat ruma. Ami rekomenda tebes ba governu, liuliu parlamentu, presiza tenke tuur hamutuk. Oinsá mak ita tenke ultrapasa situasaun ne'e, para labele kontinua beibeik, no fó imajen la di'ak ba ita-nia Estadu, liuliu ba tratamentu ida ba nia sidadaun sira. Ne'e buat ida ne'ebé ke urjente. Ministériu Saúde, ha'u hanoin ne'e, nia tenke halo buat ruma urjente, hodi bele haree tanba sá mak Ospitál Nasionál ne'e situasaun sira-ne'e kontinua akontese, ke ita labele mellora. Maske ema barak ko'alia, polítiku ko'alia, ita-nia na'i prezidente ko'alia, mas tanba sá mak ita labele halo mudansa ne'ebé ke signifikante. Liuliu sira ne'ebé ke bá halo tratamentu saúde iha Ospitál Nasionál Guido Valadares. Uitoan, ne'e iha mal, hanesan la iha sistema kontrolu ida ba ema ne'ebé ke atu halo tratamentu, la iha akompañamentu ne'ebé ke halo. I liuliu labele fó responsabilidade barak liu ba fali estadu, maluk sira ka alin sira ne'ebé halo estájiu ne'ebá ne'ebé halo tratamentu. Tanba sira-ne'e estudante, sira seidauk iha koñesimentu kle'an. Labele fó responsabilidade sira bele halo buat ruma ba kona-ba pasiente. Ne'e quer dizer que médiku, ema enfermeiru sira ne'ebé ke servisu ne'ebá ne'e mak tenke halo, ke halo labarik estájiu ne'ebé hodi akompaña, la'ós nia mak halo tratamentu. Tuir nia, kazu pasiente mane mate iha HNGV ne'e konsidera grave, Tanba la iha sistema kontrolu ida ba pesoál saúde ka estajiadu sira husi Institutu Siénsia Saúde bainhira halo tratamentu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.